Cześć, chciałem Wam pokazać prezent, który dostaliśmy od wydawnictwa Krytyka Polityczna. Mamy tutaj 4 super książki. Pierwsza z nich to jest Godność proszę, czyli o transpłciowości, gniewie i nadziei Mai Heban. My Maję Heban znamy oczywiście bardzo dobrze jako jedną z czołowych aktywistek właśnie transpłciowych w Polsce. Ja w ogóle ostatnio tematem transpłciowości dość mocno się zainteresowałem, więc szczególnie chciałem przeczytać właśnie tę jej książkę, więc na pewno dość szybko się za nią zabiorę.